Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Dej Ntxhee Vwj nyob rau sab Phoos Xas Lis. Ntev ntev los uas kuv tsis tau los hais paj huam tso rau peb txhua leej txhua tus tau mloog mloog lawm. Ua li nej puas nco kuv thiab? Lub sij hawm no ces hauj lwm ntau ntau kawg li. Nej cov paj huam uas nej thov thov tuaj kuv twb hais tsis tau tag kiag li los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim yog hais tias lub xyoo no ces peb muaj muaj hauj lwm kawg li thiaj tsis khoom los hais paj huam rau nej lawm xwb. Tam sim no ces kuv yuav los mus hais nej cov paj huam rau nej lawm. Es yog hais tias nej leej twg nyiam kuv cov paj huam thiab no los thov nej pab pais comment, like, comment share rau kuv thiab. Kuj muaj ib tug viv ncaus kuj tau thov tuaj kom kuv pab muab txoj paj huam no hais ua nws ntiag tus. Mab Xeem Muas, kuv kuj hais tsis tau koj lub zos thiab, vim rau qhov hais tias koj lub zos ces nws hais tau nyuaj nyuaj kawg li, ces kuv tsuas hais tau koj lub npe li no xwb, los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog hais tias thaum kuv hais tag lawm, rau leej twg lawm los txhob xav li cas, ib qho ntxiv yog hais tias nej leej twg nyiam thiab no los pab comment, like, comment share txoj paj huam no thiab os, muaj lus tshaj ntau. Sawv daws nim koom noj niam ib lub mis, koom niam koom txiv ib roj ib ntshav yuag kiag, tus tuam tus poob koom pw ib lub xub ntiag. Cas peb loj tuaj peb tsis txawj sib qhia, sawv daws nim koom ib txoj me hlab ntawv, koom vaj koom tsev koom pw ib lub txaj chaw, tus tuam tus tawm koom niam ib leej txiv yug. Cas thaum loj tuaj peb tsis txawj sib hlub, peb zoo yam li txiv ntoo koom tuaj ib tso, sib tw ntog tog rau qab roob qab hav, nkauj muam nim mus ciaj tag Hmoob ib xeem nyav. Zej nraug nus nyob tuam niam txiv tus ncej dab, nim tsis txawj xav niaj hnub sib ceg sib cav. Nus qiv txog muam thaum muam tsis muaj ces, nus ces ncha ntws tias muam siab me. Ib tug txom nyem ces ib tug ntshai rwj, nkauj muam nraug nus nyias tus nyias siab twj ywm. Thov sib hlub mog ib tsoom me noj muag, phem zoo los nim koom niam ib roj ntshav ncuav. Tsis txhob sib khi sib chim ua chaw dub muag, sib pab rub tes kom neeg zoo xws li luag. Ho mog ib tsoom me tub ntxhais hluas,